Ipinipresentar ka Department of Tourism Regional Office Number 5 asin kan DZGB Legazpi ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta. Ini ang programa sa radyo asin social media para sa promosyon kan lokal na turismo lalo na ngunyan na nasa tahaw kita kan pandemyang COVID-19. Mga paagi sa pagbangon, kultura, artes, kulinarya asin magagayo na lugar sa Kabikulan. Magdangog, magpartisipar, maghiras sa programang Turismo Bicolandia. Aramon ta sa laog kan programang Aramon Yato sa radyo DZGB. Always number 1. Always at your service. Ngunyan, uya na ang sa indong mga anchorman, mga loli kan DOT5 asin DZGB. Mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Merkulis po ngunyan, petsa 30 sa bulan kan Marso 2022. Turismo Bicolandia time. Ngunyan po ngaldaw na ninin Merkulis kay Banantang, Department of Tourism. Siyempre nga on dyan kasabay ta, mga tugang, pangaran po ni Regional Director Herbie B. Aguas, ang Chief kan Tourism Development, si Chief Romel Natanawan. Good morning, sir. At saka siyempre kasabay taman si Sir Yeg na Nebres para po sa iristoryantang unyan po na pagkaaga. Yeah. Puwerte ang ngirit ni Sir ni Sir Romel. Parang nasa langit. Sir Romel, Kaarang Romel, magandang umaga sa'yo. Yes, kaaramara, maray na aldaman po, lalo-lalo na sa satuyang mga parantabay, parainadyo. Iyan. Digdi sa satuyang programa Turismo Bicolandia, Aramonta. Parang parehas ang inyong gupit ni ni Sir Yeg. Ayan, medyo. Tana na po kaya, kaaramar. Ala. It's summertime. Yes, it's summertime and turismo sa Bicolandia bukas na. Yan. Alright. Oh, yes. Ito yung biyahero din ito eh. Hindi nang aaya ito eh. Si Sir Yeg na ni Bres Garo nasa luwas ini. Garo nasa luwas ini. Sir Yeg, marinaga tabi. Yan, walang sound. Sir Yeg. Para nakao pa microphone mo Hello, Sir Yeg. Walang sound. Nasa Masbate po, kaaramar, si Kaaram Yeg sa mga oras na ini. Nailing ko pinaumawan ako si Romel, Kaaram Romel, kay itong Susan Barbagang alabauno noon. Yeah, nagpaibog. Uminaibog talaga. Ayan. Okay. Sir Chief, Kaaram Romel, ano po ang mga pinagkaabalahan kan sa tuyang DOT5 sa nakalihis pong mga aldaw, and then sa ngunyan po napapaabot na pag-aarabutan ka mga turista tabi sa satuya pong Bicolandia. Yes, kaaramar ang actually po si Kaaram R.D. Herbie, ngunyan po niya unduman sa Camarines Norte. And ang kariba sa sayang aktibidades naman, iyo ang pagbisita sa mga tourism enterprises and tourism sites, lalo-lalo na sa Calaguas Island, nasa sa mga pinakapamusong pasyaran kan sa tuyang mga bisita. Wow! So sa iyang tigririparong niyan, ang kandaan kan sa tuyang mga sites, kan sa tuyang mga attractions, kan sa tuyang mga destinations. Yeah, Calaguas Siyempre, Island. ang pinakaharani sa Calabarzon, iyo ang Camarines Norte. Kung land trip, maiinod siyempre ang Camarines sa Norte nga papasyaran sa tuyang mga bisita. Yes, so Calaguas, aloy na kung di nakadiyan si Romel.
nahiling ko supig post ni RD Kasubanggi. Abuan ng Kapuerte. Sunset, sunrise, gabos na oras para irahay. Oo, magayonon ang lugar na iyan. Sa apisar na kuya niyan, White Sand. Island, White Sand Beach. Tapos dahil pa masyadong structure doon. Yan. Bago pa masyadong laspag. Yeah, sabi It's kan pristine. Pristine, yeah, no. Kung ang hanap taman sana White Sand Beach, and the best is Calaguas Island. Yan, madali na ang pagdumanta, mariray na ang tinampo sa Bicolandia, and then tatawid ka lang ng dagat. Yan, either you... pwede tang i-compete sa Boracay Island. Yan. Pwede kang umagi sa Binsons, pwede man duman sa Paracale, o pwede man sa Bagasbas. Yan. Maraming pwedeng daanan. Ano? Okay, so... Okay, Sir Romel Apera dyan sa lakaw ni RD, ano ba po tabian sa tuyang mga ang gustong ihira sa mga kababayan ta this time? Nasa preparasyon naman po kita kang magiging regional travel mart sa Sorsogon ngonya na April. And during that regional travel mart, ilalaunch naman po ang bagong ATV, promotional video kan Exciting Bicol, kung saan sa tuyang tiga-tatawan nin highlight ang bike tourism. Bike tourism. Aba, ayun. Pinaili akong nag-bike man agad Marirahi yan Ayan. Magbibisikleta ka pero you will, dadaan ka doon sa mga, mga tourism sites, tabi, Sir Romel? Yes, tama po yan. Ang promotional video po na ini, ang tiga-introduce niya ang mga bago. As in, syempre, kaya ba sa mga dating paboritong pasyaran kan sa tuyang mga bisita. Ayun, magayon yan one time naka-experience ako when I was assigned in Sorsogon, duman sa Estasyon Migato sa DZMS. Ang Bulusan, municipality of Bulusan, very very active sa mga arugan, tapig tuturnin na talaga duman sa mga lugar na dapat mong dumanan. Yeah, for bike tourism, magayon ng pong pasyaran ang Bulusan. Yeah, so magandang terrain at saka perti man ang papa duman ngunyan. Saka ang sayang nga nito na ito makaibanan pala si Ma'am Veronica Adi. At yes po, kaarama dahil sa ngunyan po, brand out po sindangunyan. Yes, so may mga bago ng structure pala duman Kang 2014 when I was assigned there, yung natural pa sana, may grotto, tsaka yung iba. Pero ngayon may mga additional na pala na building, may ecotourism building na. Tapos, yes, tama po, Karamar. Tapos may trail na. Pwede ka nang duman. Pwede kang pagkayak-kayak duman kung magburubanwit ka ng tilapia. Pwede ka na palang may trail pala na pwede ka na umakyat dun sa bundok. Ayos yan. Yeah, oo. Very good Iyan na and pagkatapos po kang mga activities, kung pagal na sa tuyang hawak, pwede po kita traditional massage sa duman mismo sa Bulusan Lake. Yeah, po kitang floating massage saloon. Ayos yan Bulusan Natural Park. Ayos yan okay, tabi, Sir Romel. Anong mga preparation tadig di sa regional trade fair na ini? Ilalansar taman so nindong circuits? Yes po, kasi kaya ba po dyan, ilalunsar ta po dyan sa tourism circuit. And ayan po, papartisiparan ni mga tour operators bago sa nadigis sa tuyang region, kundi pati sa mga Manila-based na mga tour operators mapartisipar man po dyan. And syempre, iniimbitaran ta naman po ang sa tuyang mga kaimanwa na magbisita po sa magiging regional travel mart sa Sorsogon this coming April. Dakulang promotion because sa likod natin yung Promotion Tourism Board, di ba? Yes po. Tapos siyempre in coordination with the Department of Tourism Regional Office number 5. So ano yan preparation kan Sorsogon digdi tabi Sir Romel?
Magayon po sana ko ta kung naimbitaran ta ang source pa na Provincial Tourism and Cultural Affairs Office. Si Sir Bobby, Dahil lang po naimbitaran sa edisyon na ini. Ayan, siguro sa mga masunod, Okay. Yes po. Opo. On your end, Tabi, Sir Romel, ano pa ang gusto mong ihira sa mga kababayan? Go. In the meantime po na dahil po available ang Bulusan Tourism Office. So we can present this during this time ang Ligao Tourism, which is also equally important destination in sa satuyang rehiyon. Especialmente po na nasa Lenten season po kita. Yan, naraniyan sa Kawa-Kawa. Yes. Dyan pala we have Kawa-Kawa, which is one of the famous pilgrimage destination, especially during Lenten season. May nadiskubre pa kami ni Father Mumuy kan magliwaliw kami dyan sa Kabubuldang Kanligaw. Igwa pa lang dyan na maiwasuno na plantasyon ng mais. Pagkatapos may saro pang lugar na pwede mong apo doon na Switzerland of Bicol. Na hiling mo ang gabo, si Romel? Hiling mo nasa 269 feet above sea level. Mahiling mo na pati yung Mount Asog, hiling mo. Yung Mayon Volcano, hiling mo. Mount Masaragay, hiling mo. And then yung the entire city of Ligao, hiling mo. Marirakay man na ma-develop po ito sa mga masunod. Okay. Si Romel, my pleasure po na i-presentar nindo. Iyan po tabi na mga destinasyon dyan sa Ligao. In time, tamang-tama yan para po sa paabuto ng bakasyon, mauruli ang mga kababayan nato. Nagantabay sila sa YouTube, nagantabay sa DCGB social media page, sa DCGB News Online, asin nakantabay man sa audio streaming online sa pagikam DCGB Live App. Go ahead po, tabi. Siguro kaaramar magayon na tawantanin biit na introduction ang Ligao City bilang sarong prime tourism destination kang Bicolandia. Ang Ligao inapod po ining sunflower capital of the Philippines. Sunflower capital. Ayun. Yes, dahil previously talagang dakulon digting mga magagayon digti ang sunflower. Hopefully ngunya na summer marivive girare ining mga sunflower na ni talagang magayunon ini lalo-lalo na sa pagsurusilpi. Yan. At saka apera kayan, ang pisog kayan, may pwede mong bako sana sa pantanong kundi parang may oil na hali diyan sa sunflower. Yes, of course. Yan ang saraw sa mga pagparabusol kito ni former congressman Fernando Gonzales. Diba? Yeah, and tig-arog naman baga po ito yung kang ibang mga destination lalo-lalo na kang mga farm tourism sites. So sunflower became an important plant in many of our farm tourism sites. Yeah, pero nagpuon yan digdi sa Bicol, diyan sa Ligao. Yan sa Ligao nagpuon. Opo, okay, sige po. Pero ang Ligao po, Karamar, hali po ini sa tataramo na Ikaw. Saro po ining saro ining tree na mayaman ini sa lugar na iyan. Na tigagamit ini pang tangani pong tigagamit ng mga parasira sa salog. Yan. Kaya hali pala sa kao, yan hindi man yung naligaw. So tikaw nag-evolve naging siyang ligaw. Yan, ikaw. Ayos. And kang 16th century ang Ligao nagpuon iyan bilang sarong settlement. Dati kuyan po yan baryo kang Pulangi. Then na-transfer po ini sa UAS kang 1665. Then 1 year later kang 1666 naging siyang independent
municipality. Then kang 1997 is particularly January 2 naging siyang city through the efforts of then Mayor Fernando Gonzales. Tapos ang Ligao igwanin 55 barangays. Ang 11 kaini urban and the rest 44 barangays can be considered as rural. And ang tulo coastal barangays. Then so ang naipadara na po diyan ka Aramar so Yes, slides nailing ko na. tourist attraction. Yes, nailing ko na. Pwede may share mo din kay Romel para mailing niya. Kay Sir Romel. Okay. Ayan, Yan, okay. Sige po, tabi. Go ahead. Ayan. Anong primerong slide dyan? Iyan. Okay. Ayan, St. Stephen, Opo. Proto-Martyr Church. Okay. Yan. Kaya bailita po sa ko yan. Ito yung mga paraan tabay. Yan. Yan po yung simbahan ng St. Stephen de Proto-Martyr. Yeah. Okay. This church is one of the 17th century churches in the province, constructed when Christianity was just spreading in the region. This is a well-known landmark in the city, frequently visited by tourists and pilgrims, especially during the Lenten season. Yan. Next. Then, ang second po na attraction kang Ligao, especially during this Lenten season, iyon na nga ni ang Kawa-Kawa Natural Park. Yun. Ang Kawa-Kawa, it is like a cauldron. It is a cauldron hill, dubbed as the hill without a hilltop. Yan. A hill without a hilltop. Parang kawa. Yeah, dahil gari siyang kawa. So ang hilltop niya, so itong gari Mount kang kawa. Yes, opo. And then ano pala dyan di ba pag maraming pilgrims ang nagdidiyan pag Holy Week because pwede ka mag-istasyon. Yung anong tawag dyan? Station of the Cross. Station of the Cross. Yan, opo. Yeah, so pa nakakadigdi sa Kawa-Kawa sa iyan na ako yan na yan sa palibot kay iyan na iyon ang pinaka hilltop kang bulod-bulod na iniyo. Yaon diyan ang mga stations of the cross. Yan. Estimated average kang turista na nagbibisit didi taon-taon nasa 0.6 million. Yan, 0.6 million. Ayan. Sa baba ka yan, ano itong sunod? Bambusitum garo. Di ba? Yan, yaman dyan ang bambusetum. Kay riba sa mga attractions, hindi sa Kawa Hill. Pero ang nagagayo ng kurigdi ka Aramar, ang mga estatwa digdi, Opo. ang mga repulto digdi, mga life size. Life size. Opo. Oo. Life size. Naramdaman ko last year, ali kami dyan kang team mi sa Boses nga palibotan. Pinasiran mi yan dyan. Medyo higot pa so restrictions ka itong nakaagi. Pero ngunyan, pwede na silang umakyat tuloy dyan. And aside kang kuyan pagpambibi ni Dadig kan sa Indian devotion, pwede pa sila mag-selfie sa mga pamusong karakter kang Bible during the Passion of Christ. Yes, opo. Okay. And sa kuya rin di sa attraction na ini
manlaylain ang yaon digding facilities. Like igwa po digding massage parlor, igwa ki mga cottages digdi na kung saan pwedeng na magkaon, mag-relax ang mga pilgrims. Igwa din siyempre nin comfort rooms, mga souvenir stalls and shops, food stalls, and siyempre ang parking area. Malalain na mga activities pwedeng gibuon digdi kang mga bisita. Like trekking, walking, jogging, pwede disinda digdi so mga vloggers magayuno na location man ini dahil overlooking man digdi ang kagayunan kang mayon. And actually, dakol di man po digdi ang nagsusumba, dakol digdi ang nagpipiknik. Siyempre, ining educational tours, mga special events, mga pageant, prenuptials, na shoot, dakol ang gusto digdi mag-birthday, pictorials. These activities are on top of course, pilgrim tours. Then, kataning man sa nakang location na yan, kang site na yan, ining bamboo setum. Opo, ayan. Kung saan igwa pong ining 2 hektarya. Na manaylain na variety ni mga bamboo. Correct. Ayan. Perti man ang pag naglaong ka dyan sa laog kayan ta. Iba man talagang huyop kan lawis-wis ng kawayan na di. Yeah. Pagka yun ang pagdagugon. Kumbaga, kung grabe ang sa imong load kang nagparatrabaho ka, pag naong ka dyan, grabe lang napupunas. Adi? Iba-ibang pagmati talaga. Nakaka-unload ka dyan. Yan. Alright. So ang iba mandidik mga tourism facilities like mga cottages man igwa man po digdi, and igwa didiki hanging bridge to make a visit to the site more exciting. Yes, opo. And igwa man digdiki siyempre comfort rooms puan yan, and mga souvenir shops. Igwa din ki mini restaurant. Yes. And siyempre parking area. And siyempre de mahali ang chapel made of native bamboo. Yun, no. Yun yung chapel doon na maliit-liit. Ayan, okay. So ang mga activities man digdi similar man po sa educational tours, sightseeing, bird watching, picnics, mga pictorials, mga video shoots, especially for pageant, prenuptials, mga birthday. Then, kataning manggayan, kataning kang kawa-kawail sa medyo hibaba, sa medyo hibaba sana, yaw ng Divine Mercy Shrine and Monastery of the Carmelite Nuns of the Holy Trinity. Yes, opo. Ayan. So ini po ang pinaka pilgrimage center kang syudad. And everybody digdi sa simbahan, yawn man digdi sa simbahan na ini ang Columbari. Columbari. Opo. Then siyempre ang mga activities digdi, ang mass celebration and novena, and siyempre kariba na ang sightseeing. May facilities, may mga facilities man po digdi, arugang retreat house and souvenir shop. And siyempre, so itong parking area. Magayunon man digdi mag-selfie with with the shrine as the background. Yes, opo. And pero kaya na pilgrimage site, igwa man po nin mga eco-tourism sites
ecotourism destinations araw kang Tigbaw Highlands. Yan yung Switzerland of Bicol region. Yan. Switzerland kang Bicol region. Yan, sira mo diyan ang atmosphere diyan, maski ba initunon ka nagdumang kami. Iba man ang garo ka na sa Baguio. Tapos ang sabi ni Congressman Gonzales, pag ngaya January to December and January digdi, dahil ka pwede digdi tumagala, dahil kang jacket. Ayan. Medyo 45 degrees lang ang pagsakat. Medyo challenging ang kuyan digdi ang pagsakat digdi ka aramar. Pero kung igwa ka ning ka-partner dyan na mag holding hands while climbing, ayos baga. Saka sa magayunan ini for ecotourism activities. Yes, diyan sa taas pati kayan pala na si Romel na discover me. May mga iba-ibang klase ng rock forms na talagang Instagrammable. Wow. Oo. Kaya lang talagang you will exert effort to go up. Talagang itudo mo na ang kusog mo dapat primera. Ayan. Okay po, sige. So, pwede rin parang ma-develop ito for geotourism. Yes, opo. Featuring the geological characteristics of the site. Yes. So, siyempre, ang mga activities hindi, sightseeing, viewing, jogging, biking, trekking, and siguro bird watching. Yan, saka selfie with the cows. Selfie with the cows. Parang asindero doon. Ayos. Okay ba? Okay? Ika sana kung pwede man siguro digdi ang cattle riding. So let's say siguro sa mga masunod siguro nga pag takay niyo, baka magkaigwa na ni na development. Yan, oo, yan. Pwede siguro yan magkarakabayo doon sa baba. May saro kayong parte yan sa ibong na kalsada na medyo puro pantay pero overlooking pa rin ang Ligaw City at saka yung ibang mga areas. Yan yung Tigbaw yung pinaka-highest point eh. Ayan, apa. Sana makakuha kita kaya mag-investing di. Mag-construct ng mga at least mga light facilities, mga na that can help the tourists. Yes, opo. Yeah. Pero ang sabi, igwa naman dapo digdinin mga cottages. May structure na duman sa pinakang itaas, may structure na. Pero bako pa masyadong dakula. Yan. Sana mapasyaran ko ini angon niya na summer. Iyo, no? Kayang-kaya mo yan si Romel. Tsaka, pwede kang dumiretso pa. Sa inutang kaya na ang balda duman sa Piduran, may dakula uno na plantation si Romel ning mani at saka mga mais na talagang amazing ang pagka, maski barakilid baga, pigtanuman kan mga paraoma, matibayo. Wow. Oo. Okay. Sabi ka aramar igwa na dadigding food stall? May dumanggaro sa ibong kasi may saro pa yan na parte. Itong sumay sarong nara na kinudal ninda, may tukaw-tukawan. Pero duman ito sa baba. Digdi sa Tigbaw, dahil pang may duman, may structure pero dahil pa ba na nagtitinda duman. Okay. Yan, siguro pwede siguro makuyenta man ini ma-introduce sa mga potential investors. Kasi pwedeng saro din siguro digdi ang magayon din siguro digdi ang ATV tour. Yes, oho. Opo. Yung kayang-kaya yan tukado dito. Siguro ining ko yan, although dakol naman sa tuya ng mga araw gaining ko yan, activities, zip line baga, kaaramat. So tigiling-hiling ko sa picture pasanang ini, gari magayon na lagan ining zip line. Yeah, so
kumbaga from one peak to another peak. Yeah, from the highest point. Kumbaga peak hopping. Oh yeah, no, very good yan Okay, ayos. Then siyempre ang masunod na site, iyon ang Mount Masaraga. Mount Masaraga. Ayun, Kuyan, kumbaga paborito ining pasyaran ka mga mountaineering. Yes, yan. Lalo na kang ini bagang enduro challenge sa permi inintik ko conducer diyan. Yes, ayan, okay yan. Yung yung matibay sa bisikletahan na nagralagib ng bisikleta, pwede dyan. Yeah. Magayon man dahil ining para sa bird watching. And bird watching and photography, magayon man dahil ining lugar na ini. Yes, ayan. Okay, next. Then ang masunod yan ang Nahulugang Patok Falls. Nahulugang Patok. Aba. Yeah, magayon man din pwera kan magayon digdi langoy-langoy lalo na niya na summer. Siyempre itong mga pictorial, photoshoot, video shoot, magayon man digdi. Sa mga activities siyempre in addition sa sightseeing. And of course, siyempre, bird watching man, magayunon man dadigdi. Opo. Okay. Next. Then, siyempre, yung Tambak Coastal. Iyan. Pinasyaran mo yan. 200, 2 kilometers pala yun na sandbar. Ayan, na white beach na yan. Sabi nga Karamar, 8 kilometers na ini Karamar. Oh, nice. Paano pa garo? Ining na-develop na ning nasa 2 kilometros. Hindi gwa ng hotel. Saka mga resorts. Ayos magayon ang lugar tabi si Romel sa Tambak. Napasyaran ko ini mga 2018 yata. Ang ali kami duman last week, magayon na ang mga tinampo, tapos may hotel na open na. Ayos na. Saro man ini sa siguro pwedeng mapasyaran ko ngayon na summer. Iyan. Kaya magayon sa sikat-sikat na resort. Tapos yun, may makataraning ng hotel. Tapos magayon. Naghanap nga na ako kanya ako maski 100 meters square meters, pwede nga ako makabakala. Ikaw lang kami pagpropasyaran na Sir Yeg tsaka ni Sir Romel. Yan. Baka pagka-relax lamang kita digdi ka Aramar. Yes, abo. Alright. Okay. Pag naman ko ka Aramar, igwa naman ki floating cottage. Yes, Indas na kung igwa pang naayos ito. After kang series of typhoons sa uminagi sa tuya. Yeah, igwa pa naman si Romel, nailing niya ito naman tulo na may pati dahil kamain nito na may shade. Naglalataw-lataw duman. And for rent for... Nagdagaan na pala nito ka Aramar. Yes, igwa na po. Tapos sa kataning ka ito, yaon duman so bantay dagat. Yung bagang yaon duman ang station ninda. Mayroon palang station talaga doon ng bantay dagat. Alright. Okay. Wow. So yun, sabi nga nila, igwa naman nga ni Daddy Vicky even cottages for overnight stay. Yes, opo. And magayunon Daddy dyan, mag-snorkel, mag-dive. Yes. May saro dyan na... Nagpapasyaran ko iningo niya na May saro dyan na summer. May saro dyan na ali dyan, masakay ka sa garong salit na isla, itong pinakaman din ng Batong Languyon. Na duman si Romel, malinigunon ang dagat, tapos magsirip ka duman sa isla. May mga sira nagralangoy-langoy, daro ka na sa aquarium. Wow. Dahil nandatawid ko pa bawal magbanwit duman. Kung marent ka kibang ka, yatod ka pasiring duman, picture ka duman. Sa islang ito. Ano po Karamar ang rate ng bangka?
day ko lang inabot tabi. Sir, day ko lang inabot. Pero bako man masyadong mahal duman. Yan. Mga piraman po ang kasya daw duman sa bangka na ito. Ang bangka, mga 4 garo ang pwede. Ayun. Mga 4. Pagkakdalaman nga kung kuyan, kay ribahan. Iyan. Pag ba naman kawaig down, makalo na lamang Yan, sa masya office. sa Kaaramar. Alright, sige po. Okay? Iyan. Ano yan? Yan. Organic So, farm site. Next point daw, siyempre, ang organic farm site. Mhm. So, this farm site is also a learning site. Mhm. So, pwede digdi ang kuyan, ang magpropasyar, and at the same time, makanood yung kang organic farming. Yes. Mhm. Yan. Ayos. At manlain man mga tanong bigdi, Mhm. mga arugang lettuce at iba pang mga vegetables and root crops. Yan. Ang pinaka niya organic. Di ba? Yeah. Maray ang dahil gamit ng chemical na mga taraot sa salud o sa lawas ta. Ayos yan. Haradi man sana ni pala na Kaaramar sa Kawakawa Natural Park. Yes, oo. Yan. Garo yun yung mga Few meters down the park. Yes. Oo. Okay, yan. Oo. Organic Yan. farm site. Yan ang organic farming. Mhm. Okay. Then, digdi sa Batong Languyon. Yun yung sabi ko. Batong lang yun. mo Kaaramar. Yan, okay. Na ang divers can see at the depth of 80 feet. Mhm. So, dakul man pala digding magagayo na corals. Yes. Oo. So siguro siguro ini talagang dapat lang talaga siguro ma-promote man ini for dive tourists, Yes. Oo. mga divers. Na arog baga Kaaramar sa Anilaw, sa mga paboritong pasyaran ka mga divers, mga dive tourists, lalo-lalo na underwater photography. Mhm. Yan. Then next tourist attraction kang Ligao City, iyan ang mangrove plantation. Iyan, oo. Ayos yan. So ang mga facilities siyempre, digdi, arog kang boardwalk Mhm. and bamboo cottages. Yes. So pwede digdi ang mga educational tour Mhm. para maadalan kan sa tuwing mga kaakian ang iba-ibang varieties ni mangrove and and of course ang role kang mangrove ecosystem. Yes. At saka kung paano nila ma-identify kung lalaki o babayi ang mangrove. Yan, oo. And actually sa mangrove, igwa madigdiki exotic na food. Iyo. Pero pwedeng classic worm Mhm. na sa ibang lugar sarong delicacy. Yes. Okay. Anyway po, ang plantation na ini, nasa 42 hectares. Yes. Opo. Negwa ki 130,000 na propag-years na mangrove. Iyon. Opo. Na tinanom since 2008. Mhm. So primarily ang mangrove sa pwedeng way to protect biodiversity. Ayun. At saka pag naman sa kataning lang kayan, may pigde-develop duman na pigigibo duman na yung multi-species hatchery. Na worth 30 million yun pigigibo na ongoing na ang construction. Di dakulang bagay yan para sa mga ligawenyo. Magiging saraw man ito. Sabi state of the art man ito na ano yan, na klase ng multi-species hatchery. Okay? So siguro pwedeng makapag-sira-sira digdi ang mga bisita. Correct. Inline fishing. Yes, opo. Okay. Then igwa man so campsite kang Mount Masaraga. Mhm. Yan, ang magayon digdi ang area ngini. Maliputon sigurado digdi. Yan. Overnight and the best. Mhm. Overnight.
magka-camping digding overnight. Yeah. Pero karamara, nakulon man pala digdi mga facilities, may mga tree houses man pala digdi. Yes. Mga room accommodation, cottages, na pwede ka mag-overnight. And igwa naman digding mga comfort rooms. And tent for rent. Tent for rent. Ayun. Yeah. Siyempre, mga activities digdi, camping, trekking, mountain climbing, and bird watching. Yes. Opo. And siyempre, magayon nun digdi ang view digdi kang Mount Mayon. Yeah. Ano yan? Then ang sunod, iyo ang paayahayan sa bulod. Yugulo naman. Maayahay talaga ang pagmati mo dyan pag-araw ka ng mahiling mo si Romel. Makulor. Ang galing ng mga nagde-develop ng mga areang ito. Very good ang pagka-landscape. Sa pagkaramara, na-develop lang ini ngunya na during the pandemic. During the pandemic. Na noon 2020 hanggang 2021. So ang activities man digdi, trekking, camping, bird watching, and syempre picnic and selfie. Ikaw naman digdi ni mga facilities like open cottages. And igwa din in cottages para sa overnight stay, food stall, sari-sari store, CR, and igwa man in parking area. Opo. Okay. Then, inimpi ang pamuso, ang Habit Hill. Habit Hill. Yeah. Magayon naman pati digdi ang view kang Mount Mayon. Mount Mayon. Very good. So, ang mga activities man hindi, siring kang paayahayan sa bulod, camping, trekking, and bird watching, picnic. Ikaw naman digdi mga cottages na pang overnight stay. Yan. Food stall, ikaw man digdi CR, ikaw man parking area. And siyempre parking area. Yan, for nature lovers. Yeah. Yeah. Tapos itong habit houses. Na bako man siya, hindi sana kung ikaw nag-try digding mag-overnight sa mga habit houses na ini. I-try natin na Pag dumago, sa paggiling ko, tanang pasyaran ko namin ni Karamar, magayon siya for picture, for selfies. Ayos na. Okay. Then, sa mga resort, uya po ang Don Manuel Rendezvous Resort. Ayun, yung may hook, may ano yan, may wave. Igwaining wave pool. In fact, sa Ruin is, ini ang pinakainot na wave pool sa Albay. Yan, okay. May wave pool. Alright. Yeah. And ang mga activities po digdi, swimming, trekking, fishing, boating, pwede ang volleyball, and dahil sa natural environment kayo ni, pwede man ang bird watching. Yun. Okay. And these activities are supported with facilities. Like nabanggit na po ang wave pool, room accommodation, na po ng aircon, complete with CR, and lampshades. Igwang kiddie pool hindi, pwede igwang pool sa mga adult, igwang fish pan, and siyempre igwang din volleyball court. Igwang din sila din habit house na design ng mga rooms. And siyempre, para sa mga trekkers, igwaning trail. Then cottages, camping area, and parking space. Okay. So yan po ang Don Manuel Rendezvous Resort. Yan. Okay. Next.
Then Iguamanin na Ligao Hidden Spring Resort. Yung pangyari doon, may hidden spring pala dyan May hidden spring. Siyempre, ang activities sigdi, swimming, picnics, and bird watching. Ayun, okay. It is a natural cold spring resort na nyaon sa Barangay Herrera. Barangay Herrera, okay. Yeah, Iguamanin mga cottages and CR and parking area as facilities sa resort na ini. Ayan, okay. Then ining Camp 1 Tree Hill, na nyaon po ini sa Sitio Mabigaw, Makalidong, Ligao City, sa Ligao. Ayan, opo. And it is a potential tourism attraction with a panoramic view and rolling hills. Just like those in Bohol. Chocolate Hills kang Bohol. Ang mga activities mo po rin pwede po ang camping and siyempre sightseeing, birdwatching, trekking, walking, and Iguamanin mga facilities like view deck, grilling area, benches, tables and chairs. Yan. Okay. So Caramar, yan po ang mga tourism sites kang Ligao City. Ayun, at least natawan ta sindangon niya ning pinasyarmi ka mo sa Ligao para makapagdesisyon ka mo sa paabot po na bakasyon kung saan ka mo maduman. Ba't ka pa lalayo? Lalayo. Ayan, ang yaman ng kalikasan sa Albay, napakarami rin. Okay. Si Romel, nawala na si Sir Yig, nasa malayo kasi yon. So, mayroon na lang tayong 5 minutes. Siguro this time, ang sa imo po tabi na final message para sa mga kababayan for this episode. Go ahead po tabi, Sir Romel. Invite them to come to Bicol and experience the exciting restarting kang turismo. Yes, Ka-Aramar. Siyempre Ka-Aramar ang sakuyang last stop or parting words. Siyempre ang sakuyang pasasalamat sa DCGB as in sa satuyang mga para antabay in behalf of RD Herbie Aguas. And siyempre ang sakuyang pagirumdom sa mga maproparasyara ngunya na maabot na Semana Santa as in mga masunod na aldaw as in bulan digdi sa satuyang magayunon na destinasyon ang exciting Bicol lalo na sa satuyang feature ngunya na edition na ini kang Bicolandia Aramonta ang Ligao City. Ang sa muyang pagirumdom na sa tuyang i-observe manggiraray ang minimum public health standards tanganing padagos ang maging padagos maging sustainable ang exciting restart kang turismo sa satuyang rehiyon. Opo. Ayan. Thank you very much, Kaaram Romel. Salamat na maray hanggang sa Miyerkules Giraray. Thank you po mga Kaaram. Salamaton and God bless the Philippines. God bless everyone. Yeah. Nadamog ang sarong oras na presentasyon kan programa Turismo Bicolandia. Aramon ta. Hatod sa Indo kan DOT5 as in DZGB. Sagkod sa masunod na Miyerkules sa saroupang edisyon kan Turismo Bicolandia. Aramon ta. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. United